Oh, bondia ba ita hotu, ne'e ha'u Profesór Domingos. Ha'u profesór ne'ebé mak hanorin SGP DSY. Ha'u hanorin tinan haat ona hosi, komesa hosi 2017. Vlog ohin ne'e ha'u atu halo kona-ba sampling fatuk gabro. Nusá mak ha'u halo vídeo ne'e ulang tanba vídeo ida ha'u upload ida be iha semana rua ka tolu liubá, ha'u uza hela lagu ida maibé klaim hak cipta, ne'ebé vídeo pengambilan sampel ba gabro ne'e ha'u halo tan ba dala ida. Ne'ebé husu ba kolega sira, husu deskulpa. Ha'u kosar loos tanba foin be ha'u baku tiha ona be gabro ruhan ida-ne'e, la hatene fokus ka lae. Ya. Ya, gabro ruhan ne'e. Ha'u baku ne'e sai husi nia inan. Ne'e kole. Ha'u hetan rohan rua. Hetan rohan rua ne'e mais ha'u kosar sai. Ita labele ko'alia barak tan. Vlog foti sampel ita komesa. Fatuk gabro ne'e mak ida-ne'e. Ba kolega sira labele haree karik. Gabro ne'e mak ida-ne'e. Ohin ha'u baku hetan rohan ida hanesan ne'e. Ya. Karik imi atu ha'u zoom in. Ya, fresku gabro ne'e mak ne'e. Ne'e minerál metan mutin ne'e ita bele haree ho matan. Ida mutin boot ne'e, ho ida iha leten ne'e, mutin ida-ne'e. Ho leten ne'e, ema bolu xenocryst. Xenocryst ne'e batuan asing. Kemungkinan xenocryst ne'e diorit. Iha gabro ida-ne'e nia laran. Bongkahan boot ne'e, gabro mak ne'e. Ida ohin ha'u dehan atu sampling ne'e, gabro mak ida-ne'e. Ita labele ko'alia barak, hanesan ohin ha'u hatete. Ha'u rai tiha ha'u-nia pasta. Ita komesa. Ya. La haree ne'e. Ne'e mungkin hanesan mak haree. Oh ya. Antes ita komesa be foti sampel, ha'u esplika uitoan. Gabro ida mak agora ha'u baku hela ne'e, ha'u lori mareta. Ha'u la lori mareta jeoloji nian ka Indonesia dehan palu beku, palu batuan beku, tanba esperiénsia palu batuan beku ne'e ita lori be baku fatuk ida mak intrusiva, ka batuan intrusif, kuaze mareta ne'e la iha abilidade, la iha kbiit para fera. Ruhan hanesan ne'e mós kuaze ita labele hetan hodi palu beku. Ita bá la baku to'o forsa hanesan ne'ebé mós ita labele hetan. Ne'ebé sujestaun ba ha'u, ba geólogu sira ka sientista ne'ebé mak estuda sobre jeolojia, imi atu foti sampel karik iha fatuk ne'ebé mak toos ka duru, liuliu fatuk be intrusiva, ka ba rosa sira seluk hanesan rosa metamórfika ne'ebé mak duru, hanesan gneis, ne'e sira-ne'e ita tenke ser lori mareta. Mareta ne'e hanesan ne'e, mareta telu boot. Karik imi lori martelu ida espesialista kona-ba jeolojia nian, ha'u garante rua hanesan ne'e mós imi labele hetan. Ne'ebé ha'u hatete tan, uza mareta hodi baku fatuk intrusiva. Agora ita langsung baku fatuk gabro. Oi. La metin, kolega, deskulpa. Atu hetan rohan ida hanesan ne'e de'it mós tadis boot loos ka lae. Ne'ebé ha'u-nia sujestaun ohin ha'u langsung pratika kedas. Baku fatuk intrusiva ne'e la fasil. Difisil. Karik feto mak foti sampel, ha'u-nia sujestaun di'ak liu lori ema ne'ebé imi simpul. Hetan rohan, wah. Ha'u-nia liman ne'e hanesan ne'e. Ya. Ne'e Indonesia dehan ukuran genggaman tangan ka hand specimen. Hand specimen. Ruang tangan ne'e bele terpenuhi. Ne'e ita umur hetan. Tanba antes ha'u halo vídeo ne'ebé ha'u baku tiha ona rohan rua. Ne'ebé ha'u dadis uitoan antes ha'u baku tan. Ya, sorte tan bele hetan hanesan ne'e. Ne'ebé orsida koko to'ok. Ya. Ida tan ita lori mai palu jeolojia ida, palu batuan beku ka hodi mareta. Fatuk batuan beku ne'e nia lian hanesan be. Ita baku besi ho besi, lian ting, ting, hanesan ne'e. Ting, ting, ting. Ne'e bunyi khas. Lian jeralmente husi be. Fatuk magmátika mak hanesan ne'e. Ha'u hetan tahan rohan. Maibé kompara ho ida ohin ne'e, ne'e ki'ik liu. Maibé la buat ida. Rohan ida-ne'e mós ha'u bele be hatudu prátika ka halo demonstrasaun ba rosas ba ha'u-nia alunus CT sira, liuliu 10º anu, iha unidade temátika be três nian, ne'e sei ko'alia kona-ba rosas. Iha ne'ebá iha rosas magmátika, rosas sedimentares, ho rosas metamórfika, ne'ebé ida-ne'e prátika kona-ba rosas magmátikas. Ha'u sente vlog ohin to'o iha ne'e. Ida tan, tanba vídeo ida inísiu ne'e ha'u apaga ona, kona-ba foti sampel gabro iha kampu. Rosas magmátika ida be intrusiva ne'e dehan rosas ne'ebé mak be nia sai rosas, maibé nia prosesu ida be halirin nia an, ema Indonesia dehan proses pendinginan ne'e secara perlahan. Nia ne'e sai fatuk rosas magmátika maibé nia neineik, neineik, neineik. Kalau rosas magmátika ekstrusiva kan, ka batuan beku ekstrusif, nia sempre sali hosi be vulkaun nia leten, depois langsung sai fatuk tanba kontaminadu, konta kedas ho anin, ho udan, ho kedas be buat ne'ebé mak iha rai, iha liur, ne'e mak nia sai fatuk lalais, ne'ebé fatuk ida gabro ida ha'u halo ne'e, nia prosesu pendinginan ne'e secara perlahan. Ne'e mak tanba nia prosesu pendinginan secara perlahan, nia be minerais ne'e boot. Kada vez imi haree hosi be vídeo, ha'u-nia rekaman ida-ne'e, imi bele haree nia minerais ne'e ita haree moos. Karik fatuk ida-ne'e sai uluk fatuk sebelum proses pendinginan secara perlahan, ha'u fó ezemplu, nia ida nia ekstrusiva, ne'e ita bolu bazaltu, ka Indonesia dehan basal. Ya, bazaltu ne'e nia ho ida-ne'e loloos ne'e hun ida de'it, cuma hanesan ohin ha'u dehan proses pendinginan ne'e, bazaltu ne'e proses pendinginan lais, gabro nia prosesu pendinginan ne'e lentu ka neineik, neineik. Ne'ebé tenke ser komprende, karik la atu komprende di'ak liután, hanesan ohin ha'u dehan, loke manuál do aluno Jeolojia, 10º ano nian, iha unidade temátika 3, kala la sala. Haree kona-ba rochas magmáticas, liuliu ezemplu iha ne'ebá, nia hakerek mós gabro, bazaltu, depois ho minerais sira iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u sente floko ohin to'o iha ne'e, ba hotu-hotu nia atensaun. Ha'u fó obrigadu. Dah.